Kita taruhkan, ini belum dibuka. Wah, ini rada alat. Dan kali ini adalah untuk asma batuk kering dengan pengobatan tibun nabawi menggunakan madu dan kayu manis. Nah, caranya adalah Assalamualaikum, nama saya Ibu Dini. Ini adalah video perdana saya. Saya ingin memperkenalkan dan membagi tips untuk obat herbal untuk sakit batuk kering dan asma. Apalagi dalam kondisi pandemi sekarang, batuk kering adalah hal yang sangat dikhawatirkan. Sebelumnya saya menggunakan obat ini untuk pengobatan asma, otomatis batuk dan slemnya hilang. Nah, ternyata kalau untuk batuk kering ini juga bisa untuk pengobatan selama 3 hari, insya Allah sudah menghilang. Nah, pengobatan herbal ini cukup sederhana dengan menggunakan madu dan kayu manis. Madunya biasanya saya menggunakan madu ini, madu rasa atau madu yang biasa dipakai, yang cocok buat teman-teman. Dan juga kayu manis bisa menggunakan kayu manis yang merek lain, tapi saya menggunakan yang ini karena mudah didapat di supermarket. Caranya, kita menggunakan 1 sendok teh atau seperempat sendok makan kayu manis. Kemudian kita tambahkan, kalau tadi kayu manisnya kira-kira 1 sendok kecil ini ya, ditaruh di ujung sendok makan. Kemudian kita taruhkan madunya, ini belum dibuka, batas habis sendok, 1 sendok ini. Nah, seperti ini. Sudah penuh sendoknya. Kemudian saya kudek sumpit atau sendok kecil juga bisa. Campur sampai betul-betul berubah warnanya. Nah, ini dalam kondisi dia sudah matang. Madunya bagus, warnanya akan berubah menjadi coklat. Nah, ini sudah siap untuk dikonsumsi. Untuk menjaga stamina atau batuknya masih ringan itu 1 kali, tapi kalau sudah berat ya 2 kali sehari. Nih, warnanya coklat tua gitu. Nah, didiamkan sebentar saja, diminum. Nah, itulah tadi cara untuk membuat herbal untuk obat batuk kering dan juga untuk asma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga bermanfaat bagi teman-teman sekalian, insya Allah.